Pak ko macet lu kumang ko dalam hatinya. Dak nyo kalio le do Pak. Nyo abui se jo aram nyo agi sepade. Baitulah makan rajo ko mutah. Man angka rajoan dan yo man. Inda angkalio le do ang abui se. Anyi. Manangih lu kuman ko ba menangih ang ambo ibo jo Pak. Apa dicintoi de rakyat karena apa santiang memerintah. Cuma kelamahan apa suko mempagunjangan rajo lain. Lidah Jawati nam paling elok Pak. Lidah Jawati nam paling buruk. Kok elok lidah Jawati santoso kampuang Jonagari. Kok lah rusak lidah Jawati binaso kampuang Jonagari. Tagak rumah karena sandi rusak sandi rumah binaso. Elok kampuang karena budi rusak budi kampuang binaso. Jadi kita peliharalah lidah. Lidah bisa